Il fut une fois, un adorable petit garçon courtois prénommé Greg. Il avait 10 ans, était blond, mignon et fort intelligent. Il vivait avec ses parents dans une belle maison, notamment avec sa mère Amanda car son père Vincent, navigateur, était souvent absent. Grégor aimait beaucoup sa mère ainsi que son chien Adalbert, mais chanter était sa passion première, seulement il la gardait secrète car il ne pouvait s'adonner à ce penchant, vu qu'il bégayait légèrement. Ce défaut de locution l'indisposait énormément, ses camarades de classe parfois le prenaient comme prétexte pour se moquer de lui, il n'osait plus lever le doigt pour répondre aux questions de sa maîtresse, Mademoiselle Dubois. Mais pour ne pas attrister sa mère, il lui cachait la vérité, ce n'est qu'une fois alité, qu'il pleurait doucement jusqu'à l'endormissement. Or, par une nuit pluvieuse, le tonnerre grondait d'une manière étrange, Greg, dormant, fit un curieux songe, il se voyait dans une salle de spectacle, debout sur une estrade, devant des spectateurs, qui l'écoutaient parler ébahis. Au fait, il ne parlait pas mais chantait à haute voix, et chose bizarre, il ne bégayait pas. Le rêve se reproduisit, le soir suivant, Greg se vit accoutré d'un costume de gala, assez sûr de lui, et encore une fois, il ne bafouilla pas. Le lendemain matin, levé de pied ferme, tout feu, tout flamme, prenant son petit déjeuner avec sa mère, il lui relata sa chimère de la nuit dernière. Amanda, ne lui prêtant qu'une oreille, faisait semblant d'être attentive pour lui faire plaisir. Et durant tout ce temps, je n'ai répété aucun mot, aucune syllabe, d'ailleurs j'ai encore la chansonnette que j'ai chantée en tête, tu veux l'écouter maman ? Balbutia-t-il enthousiaste. C'est l'heure d'aller à l'école, mais je te promets de le faire ce soir mon grand. Dit-elle pour ne pas froisser son enfant. Le soir venu, Greg rentra de l'école fatigué, sa mère, pour le distraire, lui lança. Et cette chanson tu me la chantes ? La frimousse de son fils s'illumina quand il lui répondit. Je crois que oui. Il se leva, se racla la gorge, monta sur un escabeau et commença à chanter les deux mains pointant vers le ciel. Il s'imagina alors se produire devant un parterre de gens et laissa libre cours à son imagination. Quand je chante une mélodie de bonheur emplit mon triste cœur et ma voix s'envole dans un doux murmure et ma joie libérée à tout le monde susurre. Faites la paix, non pas la guerre. Quand je suis heureux, je me sens précieux, léger comme un oiseau, volant au ras des cieux, chantons seul ou en chœur, répandons la joie, étendons la lumière, ayons la foi, supprimons les frontières. Quand je chante une mélodie de bonheur emplit mon triste cœur et ma voix s'envole dans un doux murmure et ma joie libérée à tout le monde susurre. Faites la paix, non pas la guerre. Quand je suis heureux, je me sens précieux, léger comme un oiseau, volant au ras des cieux, chantons seul ou en chœur, répandons la joie, étendons la lumière, ayons la foi, supprimons les frontières.
de la paix, non pas la guerre. Quand je suis heureux, je me sens précieux, léger comme un oiseau, volant au ras des cieux. Chantons seul ou en chœur, répandons la joie. Greg récita la chanson de son rêve d'une voix si douce et si mélodieuse que sa mère eut les larmes aux yeux. C'était la première fois qu'elle entendit son fils, joyeux, s'exprimer sans balbutier. À la dernière note, encore émue, elle l'enlaça et l'embrassa. « Que c'était beau mon grand, tu as une belle voix et quelle prestance, mais comment se fait-il que tu te rappelles de cette chanson chantée en rêve? » « Je ne sais pas, tout ce que je sais, c'est que suis heureux quand je chante. » Sans prévenir, Amanda se leva et passa dans une autre chambre puis ne tarda pas à revenir avec un magnétophone. « Tiens, voilà ce que nous allons faire. Tu vas rechanter la même chanson. Nous allons l'enregistrer et la faire écouter à ton père quand il rentrera de voyage. » « Bonne idée. » lança le gamin qui s'empressa de rechanter tandis qu'Amanda s'évertuait à noter les paroles.